Salgono sul ring due per Rovereto Bassa, all'angolo rosso, Bartoli Marco, e per Accademia Pugilistica Veronese all'angolo blu, Bersani Marco.